Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nde nkhani yokhuzana ndi ndege imene idagwa dzulo ku India imene inapha anthu okwanira 242 kupulumuka munthu mmodzi. Zambiri zachitika ndipo zambiri tamva, komanso munthu amene anapulumuka uja tidamuona, komanso nkhani yake imene inayendera tidayimva kuti mkulu amene uja adapulumuka ndithu, komanso pamene anakhala iyeyo anakhala limodzi ndi brother wake, ndipo iye uja chongozindikira choti wapulumuka ali moyo anayamba kuyang'anayang'ana brother wake. Ndi nkhani zimene takhala tikumva dzulo, ndipo timayembekezera kuti nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege ikachitika, chotsatira chake anthu amakasakasaka kuti black box ili pati. Ndi nkhani imene tabwera nayo padakali pano. Mukafukufuku amene tapeza kunena kuti anthu aku India atulusa ripoti kunena kuti black box ya ndege imeneyi yapezeka, ndipo timva zonse imene zidakhalira mu ndege imeneyi kuti igwe, chifukwa monga tikudziwa ntchito ya black box ndi kupanga record chilichonse chimene chikuchitika pa nthawi imene ngozi ikuchitika. Ndizo ndi nkhani yabwino kwambiri kuti black box imeneyi yapezeka, ndipo timva kuti chidachitika ndi chiyani akatulusa ripoti la ndege imeneyi. Nkhani yayikulu ndi imeneyi kuti timangofuna tikudziwiseni kuti black box yapezeka ndithu kumeneku ku India. Imeneyo ndi nkhani imene ndinabwera nayo. Kwa amene mungotipeza kumene, pangani subscribe, comment kuti tiziyendera limodzi tikamabweresa ma details ngati ameneyo. Ena akudabwa kuti kapena kuti nkhani imeneyi mukuyibweresa chifukwa chani. Ndi nkhani yoti ndiyachidziwikire kuti ndege ikagwa mafunika kuti papezeke ndithu black box ituluse umboni ndithu. Nkhani inayo ife sitikamba, mwina ndino amene mukambe kuma comment, koma ifeyo timangofuna tikudziwiseni zokhuzana ndi ku India, ndege ya ku India, osati zimene inuyo mukuganizazo. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse, zikomo.